Giyé de háliya Pakistánor mazé zekkán Bolucistán hoiré zaga asé, é Bolucistán yíanor mazé ekkán reilor rastar mazé, reilor mazé bodda hámela óiye. Ze hámelar mazé 24 zon foijjonto maincé zan áraiyé, 100 foijjonto manúic gáyel óiye. Aijó foijjonto honó ripote yían tuai no fade, é bumbari ba reilor rastar mazé hone goijjé de yían. Zeén niki onorá hoói faró, Bolucistánor mazé ekkán reilor rasta asé, ziyánor nam óilde ki Zafor Express. É Zafor Expressor mazé ekkán reilor uore hámela óiye de yá. Añára yíano hoói fari de, Pakistánor mazé zekkán Bolucistán hoiré zaga asé, é zagar mazé hodin ódde community asé, zati asé. Ze zati ódde añára Ruáingar dhíkka hom manúic, ítararé hoóde Boluc hoiyóre. Tóile é Bolucistánor kissú hom 25 zon foijjonto Bolucistánor Boluc community ókkol moijjé hoódde yá. Ete ki bar mazé? Zeén niki reil yíanor uore eén bumbari óiye de, muúmor hoccúr reil te soliyóre aigiyói ar hoccúr reil síra síra óiyoré ze hodin faáth asé íin lami giyói. Ar eddákuttú yiáno information asé de, Foccím Bengolor mazé, yáni Indiyar mazé ze hodin Ruáinga ókkol asé, Bangladecítta ókkol asé, ítararé ekkán hambárar mazé, ekkán zagar mazé nizaiyóre rakíbo, yárfore ítararé ammattá decór mazé di félaibó. Ruáinga edde ze hodin Bangladecítta asé ítara. Hás torfé Indiyar hókumote hoóite saádde ki ítara illegal, tará muwang shelter ókkolor mazé táke de étolla bóliyóre. Foóila ítararé ek zagar mazé nizaiyóre zoma rakíbo, yárfore ítararé ammattá zaga yíanottú nizor nizor decór mazé di félaibó, eén hoóite saádde yá. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.